Ka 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 ṭhan ko lai. Chim rak chim chuak ko. Yamaka he a zeihmanh an theih ṭung lo. Ka cumi ka ti lai ti. Oh God, i ti te ko. Oh. Chia pa i si. A fiang ko lo maw? Fiang a fiang. Ram Laitlang tiva a tam pangpar a tam fing le tlang kip ah an aw cio in vate an aw. Lawmhnak in hla kan sa lai mi vialte vanrang ah ṭial a pau khua vialte maw Laitlang keimah caah na ṭha ngai ve ko maw kan khua. Temnak tam hmanhseh kan lawm cio kan lo kan hmu ti. An hringfang vuifak thli nih a rak hrang thong lawi thaw. Lawmhnak in hla kan sa lai mi vialte vanrang ah ṭial a pau khua vialte maw Laitlang keimah caah na ṭha ngai ve ko maw kan khua. A sang kan umnak zil nih leng na dai siarmar in caan sa chuak man seh Lairam len a nuam zungzal ko. Lawmhnak in hla kan sa lai mi vialte vanrang ah ṭian a pau khua vialte maw Laitlang keimah caah na ṭha ngai ve ko maw kan khua. Ram nuam tlawng hmanh ning maw chilchial te lang lai pei ti khoi maw lai khua kha lungleng in ka ngai riangmang ko. Lawmhnak in hla kan sa lai mi vialte vanrang ah ṭial a pau khua vialte maw Laitlang keimah caah na ṭha ngai ve ko maw kan khua. Vaurawng zunthil, Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak le kan miphun a dirkamhtu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. Nihin chun cu February thla ni 20 kum thong hnih kum 24 a si i Chin National Day tiin kan miphun nih kan sunhsakmi ni nipi cal khat a si i tuzan zong hi cu Chin National Day timi he pehtlai in hika hin khuallian Pu Solomon Thang Ding kan ralbawi nih atu hi van kan ṭhutpi khawh i a cung zong kan i lawm tuk. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu zong nih khan biatak thlak tein ciammam tein tuzan hi Vaurawng hi caan hmang kho sel ti cu kan saduhthah a si. Kan nungak pawl vialte hi an hong chuak kho deuh rih lo i an hong chuak kho te ṭheo lai. A chuak kho paoh cu bia he hla he sunglawi tein Vaurawng nih hin Chin National Day hi sunglawi tein kan ti tikah hin a sunlawi ning phun ai dang kho men. I celebration in maw kan tuah lai ma maw phun dang deuh nih kan tuah lai ti hi cu kan cu kan kai kai mah zong pumpak zong kai fiang rih lo. Si kom siman an i sunglawi tuk si. E a hramthok a hramthok cu mah keimah nih thlacamnak ka van neih ta lai. Thla kan cam hna lai. Lianngan bik zong Pathian kan Bawipa, na min thangṭhat si ko seh. Nihin chun kum thong hnih, kum 20 le kum li February thla ni 20 Chin miphun ni zong lunglawm tein na kan phakter i kan i lawm. Bawipa kan Pathian, vawlei ah minung na rak kan ser, miphun na rak kan ser i nangmah hrimhrim vawlei na rak ṭum i na rak kan cawnpiakmi cu na pennak vawlei ah tlunter ding le vancung bantukin leicung ah na duhnak tlinter ding hi a si i cu bia cu minung mi vialte nih hin chim le rel le aupi cio a si i hi kannih kan Chin miphun le atu kannih kan ram ahcun na pennak hi a tlung kho rih lo i na duhnak zong hi a tling kho rih lo i minung zong hi miphun tling sinak hmanh hi kan nei kho rih lo i atu ah hin a ba in a nung rihmi, a ba in ai thuam rihmi, a ba in nunnak caan a hmang rihmi hna hi kan si i cucaah atu lio ah kan ram ah fakpi in dothlennak tuah cuahmah a si i nangmah nih na kan pekmi minung sinak covo zumhnak lei zongah siseh minung lei kap zong lei zong siseh kan covo tlamtling tein na kan pekmi duhthimnak hi kan neih khawh ve nak hnga dingah tiin self determination caah atu ah hriamtlai in kan pasal ṭha hna minung tampi nih nunnak zong an pek cang i an pek cuahmah i cuticun atu ah kan miphun kan nih pi in a phunphun in harnak a kan ton saling liopi a si i hi dirhmun hi sining in kan miphun ni hna hi sunglawi tein celebrate a nuamhnak lei in a tuah kho ding dirhmun cu kan si lo. Asinain thazaang fun funtom in kan tuanbia vialte philh loin chim ṭhan in hi vialte kan ton ciami vialte hi thazaang ah hmang in hmailei nangmah nih na kan tiamkamhmi dirhmun le sining sinak vialte co kho dingah ṭuanvo na kan khinhmi vialte tlamtlinh kho ding tu in thazaang laknak ah nang nih hi kan caan hmannak hi kan sersiam piak law tuzaan kan caan hmannak a hramthawk dongh tiang nang nih kan umpi in kan telpi lam kan hruai ko tiin Jesuh Khrih na min in na sinah zaangfah nawl thla ka cam ka pang Pathian. Amen. Siseh siahcun kan hlasa tu hi an hong chuak kho deuh rih lo, an hong chuak te lai. I zeikhom si ah ka hin hi kan Pu Solomon nih van kan telpi khawh i kan i lawm. Nangmah nih atu i Chin National Day miphun ni message rak kan pe hmasat ding in upatnak he ka van in sawm colh ko lai. Ka van nangmah caan ka van in pek. Na aw na aw na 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 aw kha na, na mute. Ka lawm. Atu bantukin caan sunglawi caan ṭha an kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hitiin vaurawng ah cat lo tein miphun le ram caah tiah mah chungkua rianṭuannak hmanh ruat loin nifate an kan aupitu vaurawng upa hna le a zohtu mipi hna nan cungah lawmhnak tampi ka nei ti kha vun chim ka duh ko. Nizan cu Chin National Day cu vawlei khuaza kip i ummi Chin miphun nih sunglawi tein nan rak tuah hna i kan i lawm taktak. Nihin ni ahcun zalonnak timi hi a sunglawi tukmi ci Chin National Day timi hi i kai politic lei fimthiamnak teih a neimi nih an chim tawn ahcun Chin National Day National Day a hmumi miphun cu a zalongmi miphun an si ti kha si. Ca cun nihin ni zongah National Day kan hmuhnak le National Day kan tuahnak hi a zalongmi miphun kan sinak kha hi ti hin philh hna hlah usih law ti hi ka duh ko. A liamcia kum 70 lengpi ah hin zalon lo ngai kan ummi kha nihin ni cun zalonnak kan hmuh cang ti kha kan lung chungah kan thei in cucu zalonnak cu sunglawi taktak le aa Kawl holh cun teihkha nei tein kan miphun sinak te kha philh lo tein hmailei ah hi tetein kal ṭi hna usih ti zong kha sawm kan duh hna. National Day miphun ni timi thisen le thlen-ti he lakmi si caah hihi kan miphun pi hi vawlei cung pi ah miphun pakhat kan si ve ti kha langhternak si ve caah amah a National Day le kan chim Chin miphun sinak kha sullam nei tein lungthin ah nei cio hna usih law hmang ti hna usih law hi a zalonnak ni kan hmuhmi ni a si. Hi zalonnak ni hi thisen le thlenti tampi chuak in le pek in kan hmuhmi a si timi te kha vun chim ka duh ko. Kan miphun hi zalon hi thiam ve hna usih. Kan miphun hi zalonnak hi ciammam tein hman khawh i zuam ve hna usih. Kan miphun hi zalonnak hi hi tete hi ani kan hman tik zongah lungthin taktak tein hmang ve hna usih law hmailei kan miphunpi a tlaunak hnga lo ah hin hi vialte thisen le thlanti luan in hmuhmi ni a si timi te kha vun chim ka duh ko. Zalonnak hi kan thiam a hau. Hawi miphun hna hi an ṭhancho hi zalonnak an hmuh caah a si. Ramleng ah ram ṭha a phanmi vialte nan ram i a zalonnak kha hei hlat cio u law mi minung pazeizat nih dah nunnak pek i hi an zalonnak hi an hmuh i nihin ni ah vawleicung ram ṭhaṭha an phak khawh ti zong kha ruat hna usih law tete cun kan miphun i a zalonnak ni hi thisen le thlenti pekmi a si caah kan miphun hi a tlau ti lai lo ti kha next generation vialte ah khan langhter thiam hna usih. Miphun dang vialte sinah hin kan miphun te hi langhter thiam hna usih. Zeitik hmanh ah kan miphun tlau lo ding ah nangmah le keimah hi rian nei bik kan si ti te kha vun chim ka duh ko. Hihi Chin National Day kan ti tikah kan i kan miphun cu a liam ciami kum caan saupi Kawl uktu bawi hna nih Kawl uktu bawi hna nih namneh in thlanglamh in an kan tuahpiakmi le kan miphun ni zongah anmah miphun sinak Kawl miphun sinak kha langhter doh khi an kan kalpi thluahmah mi zong kan rak si hna. Khalio caan ah hin national flag kanmah i alan kan ti lai cu kanmah i thentar te hmanh ai nei lomi miphun kan si. Asinain ni ni ahcun Chin national flag timi kan neih cang i vawleicung khuaza ram kip i ummi hna kan miphun hawi hna nih hi Chin national flag tang te ah hin kan zapi te kun in miphun kha fek tein tlau lo ding a kakip ah hin kalpi i ṭuan hna usih law cu kan national flag zong hi kan inn kip ah hin i tal hna usih law ti te kha sawm kan duh ko hna. Kan Chin National Flag hi naite ah Chinland Council siseh, Chinland Cozah siseh, kum thong hnih pathum i constitution Chinland constitution zong ah siseh ṭha tein mi vialte pommi a si cang caah a theimi vialte nih kan office ah i tar hna usih, kan inn ah i tar hna usih, kan sianginn kip ah i tar hna law kan khua kip ah sunglawi ngai le uarthla ngai tein Chin National kan flag te zong hi i tar hna usih ti ka duh ko. Zeicah cun Chin National flag hi ca nunnak pek i hi ti i biakam tlai a thimi hi kan tam lawnglawng ko cang. Hi national flag te tlaih in a thimi hi kan tam lawnglawng ko cang. Ca cun naite ah council ah siseh, cozah siseh, Chinland constitution ah siseh, ṭha tein pompiakmi si caah kan miphun tlaunak hnga lo ding ah hi flag cungah hin kan zapi tein a khua kip ah siseh, a inn kip ah siseh, office kip le sianginn kip ah siseh, hi vialte uarthla ngai in mah le inn cio ah khan i tar ko hna usih law ti zong kha vun sawm kan duh fawn hna. Cu ni ni ah ral kan tu, ni ni ah ral kan tuk ah kan miphun pi kan i fu thluahmah i nai ni zan zong ah naite ah kanmah i CNF Chin National Front Conference pi zong a dih i mah conference pi a thimmi Bahu Committee kan timi Central Committee pi zong ṭha te ai thim dih i mah ai thimmi cung zong ah nizan ah khan Central Committee meeting kan dih tikah hin lung hi a mui. Tutan ah Chin Central Committee ah hin minung 60 leng thim an si. Ṭhangthar mino nui u tawr hlang i i a chuakmi mino tampi maka hmun ah an kan telpi. Kai lungmui taktak. Kai lungmui taktak. CNFP nih hin a ṭhawn lo ah hin CNAP a ṭhawn lo ah hin kan cozah Chinland cozah zong a ṭhawng lai i Chinland Council pi zong a ṭhawng lai ti kha CNFP nih cu kan i tlaihmi si. Hi vialte hi cak tiah kan ṭuan ti lai. Hi Chinland Council zong siseh, Chinland cozah zong siseh, CNA, CNF a ṭhawn ahcun a ṭhawng chinchin lai. Zapi tein CNF nih cun hi tin a kaa kip i ṭuan khawh ṭinak, a kaa kip i bawmh khawh tiknak ah kan miphun nation building Chin pi ṭhawng kan ti lengmang mi kan miphun ca ti kha ni ni ah ṭhangthar mino hna tampi kanmah i Bahu committee ka ti lai cu Central Committee ah an i tel tikah kei hna cu khi kan dothlennak kum 30 le kum ruk chungah hin kai nuam taktak ka si. Mino hna an i hliphlau ning, mino hna Bahu committee pin hi ti miphun ca a myone kip in siseh, a data kip in siseh, a peng le tlang kan siseh, a CDF in siseh, khakha an kan telpi dih tikah khi ka lunghmui taktak ka si. Ca cu hika hmun ah cun ni ni cun kan lung ai rualnak, kan lung ai hmuhnak hi chakthlang Chin ai timi vialte kan i tel dih tikah hin hika a zohtu vialte lungṭhawng chin ko cang hna usih. Lungṭhawng chin ko cang hna usih. Ni ni ah kan ralkap zongah CNA zongah an lut thluahmah, an lut thluahmah. Atu zong an ra thluahmah ko. An ra thluahmah ko. Khakha cungah hin atu hi kan ti cuahmah mi nihin ni ah minung cu an ra thluahmah nan theih ko ta. Ni Aung La nih sibu matha mane ah a ti. Ruat cio u. Ruat cio u. Miphun le ram ca hin rian ṭuan ti hi miphun ah ram ca ni nih a herh tuk ti hi CNA CNF nih cu kan kalpi mi kha khattelei ah mi Aung Hlaing nih an kan bawmh thluahmah cu an kan bawmh atu hi an kan thluahmah ko hna lai Zei a ruat ti lo. An tlaih thluahmah hna lai. Mi Aung Hlaing nih an tlaih tik tu hna ah au len lai ci. Miphun caah na siarem lo zongah na ṭuan lo si kho men. Na huam lo zongah na ṭuan lo si kho men. Nai tel lo zong si kho men. Ni ni ah Pathian nih an kan dirpinak cu a lang thluahmah. Na huam zong huam lo ah, nai tel zong tel lo ah, na, na fale na sian zong sian lo zongah mi Aung Hlaing nih atu hi takhan thil a rak tuah tikah hin atu hi an ra thluahmah mino hna hi. Hika sianginn zong kan kaiter hna lai. Kum 13 kum 14 si zong kan ca kan chimh ko hna lai. Amah si i an tlaih cangmi hna kha cu zeidah tuah lai nan thei maw? Mah mino tete kha training a pek lai, sepia a pek lai, si a chunh lai, a hrut lai, an kan kahter lai. Mah le mah ralhrang hna hmai ah khan an sonter lai. Chin makha ai timhmi si cang. Amah i Naypyidaw le amah i taingkip i miokip i a himnak te lawng hi a tuak cang. Cacun Chin miphun hna hihi vun nolh ṭhan ka duh ngai. Miphun le ram caah nihin ni ah ṭuan caan a si ti kha kan au lengmang mi kha nihin ni ah na fanu na fapa na sian lo zong si kho. A no tuk na ti zong si kho. Cu si le a duh ko nain na thlah duh lo zong si ko. Cu si lo ah amah nih a ṭih ruang zong si kho. Amah nih a ngah rih lo ruangah si ko na fanu na fapa nih khan. Sinain nihin ni ah CNA nih kan i tlai bak hna lo hi. CDF pawl nih kan i tlai bak hna lo hi. Kha bantuk ai phe suaimi kan ti lai maw? A caan phun tling ruangah ai tel kho lomi kan ti lai maw? Mi Aung Hlaing nih atu hi tlaih thluahmah i a tlaih thluahmah cang. Khakha zeidah nai thim lai? Zeidah nai thim lai? Nu le pa na si zongah fale ruan mino hna nan si a zei khi dah nai thim lai? I ngaichih te hlah. A dikmi ṭawhla hi kan tuah i a dikmi dothlennak kan tuah i a dikmi kan kalpi caah Pathian kan lei ah a tang i ni ni ah Chinland Council zong kan dih i ni ni ah Chinland cozah zong kan dih i ni ni ah CNF conference kum li voikhat kan tuahmi zong kan dih i ni ni ah CNF nih ai timhmi pengkip tlangkip mino u ṭawl hi mino mifim mithiam hna hi CNF Ho committee ah kan ti hna tikah an i tel ti i ni ni ah CNA kan ti le an ra thluahmah i ni ni ah meithal ti le a tlung thluahmah ko i maka cungah cun u le nau nu le pa a zohtu vialte mino hna zei lam dah nai thim lai? Mah ca cu ni nih vaurawng hi kan au cuahmah mi meithal cawknak kha atu an ra thluahmah mi hi meithal lawng kan herh ko caah hika cungah hin minung pakhat nih 2000 2000 na chan chungah 2000 ka pek ve ti hmanh ram hi cu aw atu mino na atu CDF vialte zong kanmah i thil le cozah i kakwe wunji defend tang a kal dih lai cu lo lungtho in an um dih. Mah ca cun meithal zong cu atu nai kan si phaisa am cu cawk thluahmah khawh si cang hi. Cawk thluahmah khawh si cang hi. Ca cun nihin ni ah kan ral hi nan hmuh ko hna i khuapi tete ah an um hna myo chung lawng hi na myo ting taih tuai lawng um cang. Ca cun sian lo in um hlah. Zei kan ting ah sian lo in um hlah. Hi thong hnih madu le minung pakhat cio kha min i pe tuah u law thong hnih nih hin minung 200 300 nan si ahcun chik te kan cawk ko lai i chik te kan nam cang ko lai. Tua te ral tei hi kan duh ko nu le pa u le nau hna. Tua te ral hi dih seh ti kan duh ko. Dih seh ti kan nun bantuk thla nan cam bantuk khan thawh ve tuah men. Thla kan i campiak peng ko hna ti cu ngakchia zong nih an thiam i nu zong nih an thiam i pa zong nih an thiam i pastor zong nih thiam le Khrihfa upa zong nih thiam. Kan i lawm thla na cam caah. Na cam vek ve ahcun rawl ulh in cam. Na cam bantuk khin chuah ve. Tuah tein tei ti cu nan duh dih cio lai ti hi kan ruah ko. Hi ral tuk hi a har bak. Bak. An kan CNA a ṭhawn lo ah kan ram Chinland pi hi a ven khawh dih lai. Kan cozah a ṭhawn lo ah Chinland pi a ven khawh dih lai. Chinland Council hi zapi nih kan zuan hnawh i cozah zong kan zuan CNA zong kan zuan hnawh i hi ti kan kalpi lawng ah hi kan tei lai. Atu tei thluahmah a si. Tlawmte lawng tang. Nan hmuh ko na hi Sian lei in rak ṭhuat thluahmah cang. Atu Yakhai AA nih ṭhuat thluahmah ve cang. Ca cu nihin ni ah hi na phaisa hi na phaisa hi Hi vialte a ra thluahmahmi mino caah hriamnam pek ve ti kha u le nau ramleng i phaisa nei hna nan tam ko. Nan tam ko. Na phaisa kha nihin ni a ral tuk lio kan mit hriamnam si. A mino an ra thluahmah training pakhat hnu pakhat a dih hriamnam phak tlaih ahcun aho nih dah an kan tei lai? An kan tei lai lo. Ca cu atu hi au cuahmah mi vaurawng hi khi nan thiam bak si. Hi project te nan tuahmi nan thiam bak. Baka Pathian nih an chimhmi hna si. Kan miphun ca nan ruahmi si. Kan CNA ca nan ruahmi si. Hi vialte meithal tlaih ahcun atu hmanh khi khi a ther le nan ther. E e zong ther ko cu. Nizan ti ni na kahmi kha nan rak theih lai. An tlik ṭhat ding le atu kha pariat hrawng thi cu mu. Kan ni cu kan kan naute pakhat thi ve kha nizan ti ni te kha. Pariat hrawng thi hlei li in ti ma hlei nga te hma an pu cu. Ni ni Pathian nih kan lei le a tang. Kan ram si kan vawlei si. Kan ram kan vawlei i kha kha bantuk miphun dang va i sawm ruahmah mi a rami aho nan si zongah aho nan si zongah na phomh ṭhan lengmang ko hna. Kan phomh ṭhan lengmang ko. Sum phomh in kan i phomh lengmang ko lai hi. Kan i phomh lengmang ko lai. Hakha ci caah zei kan ti hnga? Atu lio i meithal ca aumi tu hi meithal ah ca aumi hi a rannak in min i pe cio ko tuah u law min i pe cio ko tuah u law mino hna an ra thluahmah atu cu kale ka bawn ah an thluahmah atu hi zali zanga kan ra lai timi lawngte maka cungah cun atu lio te na neih chiahmi hi Pathian nih an hmanmi si. Atu lio te ramleng na ummi hawi hlei te Pathian nih thaw an chuahmi phaisa hi atu lio meithal cawk hna tiah vaurawng nih timhmi ah khan pe ko hmanh naa ngaichih lai lo. Naa ngaichih lai lo. Ca cu ni ni ah hi kan miphunpi hi zalonnak zong hi khuate kip ah cun zalonnak kan hmu i zalonnak hi kan thiam chin lengmang. Zalonnak hi zalonnak hi Kawl holh cu a ṭam phu. Zalonnak a veipi hi a rak sang tuk ti an i fiang thluahmah. Zalonnak hi an thiam thluahmah tikah a zalonnak si tik atu a bupi ruan ṭuan hi kan thiam thluahmah a dawh ning cu. Cu la cu ana sin i kan uk tikah a bupi rian ṭuan khawh si lo. Minung pakhat nih kal, um, tuah, ṭhu, tuah hlah kan thiam cu. Atu cu kan Chin miphun nih atu kum khat chung te khuate kip ah zalonnak an hmuh cang caah bupi te a zei paoh rian an ṭuan cang. Khuate lei zongah mu Ochoe mu si zongah keimah nawl keimah nawl ti um ti lo. A bu tein an ṭuan i kan khuate kip ah khi zohkhe an dawh taktak si. Kan pastor te hna an sawm hna, Khrihfa upa zong an i sawm hna, Ramca khua an khang ti, an khua cia khua an khang ti, an peng an tlang ca khua an khang ti. Cu hlan cu khi Naypyidaw hi tin a rak uk tikah mah pa kha aho a holh el ngam si lo. Tuah, tuah hlah a ti ko. Atu sa cu khuabawi tlangpi zong he an khua i mifim mithiam le a herh cang timi mino zong kha an sawm hna i bupin khua an tang ti. Zalonnak sullam hi a zalonnak hi a tlangpui an theih thluahmah cang tikah hin kan miphun cungah hin a si. Ral tuk zongah khuapi nih bawmh si. Khakha si caah atu lio te kan miphun si cu kai uar tuk hringhran. Atu lio kan kal cuahmah mi ral kan teinak cungah hin Chin ka si hi kai uar tuk. Ca mino hna le a khak mi hna a nungmi Pathian kan sinah a ṭang ko. A nungmi Pathian i tlaih ko hna u sih. Ni nih a ngol lo tein kan ral kan tu rih lai. Makai a herh thluahmah mi, a tu a ra thluahmah mi, Kawl ralkap nih sibu mathamani a vun ti he a ruah thluahmah mi mino hna i meithal tlaih ding ah hi na ngaihchiah te kha min i pe hram law Pathian nih an kan dirpi ko. Thla fakpi kan cam lai, rian tu kha a tak in kan ṭuan hna lai. Miphun ca atu lio te nangmah an herh. Ram ca atu lio te nangmah an herh. Hi a herhmi hi kan zapi te kan rian si. Kan zapi te nih nih Chinland Council ah siseh, Chinland cozah pi ah a kal ṭimi kan si caah hi te hi vun i tel cio ve u law ti kha sawm le chim bu ka bia ka donghter tampi kai lawm. Siseh, kan kan i lawm taktak. Ci, nin chung kan theih cio bantukin Chin National Day a taktak, a ni taktak a si i a hmang cangmi zong tampi kan um. Cun hi ni thengte i a hmangmi zong kan um. Cucun a hmang rih laimi zong kan um i kan nih hna cu atu a ra laimi zarh ah hin a hmang te dingmi hi kan si. Kan hmang rih lo kan nih umnak hna hi cu. Le Chin National Day timi hi a tawinak cem i chim ahcun ram vialte nih hin National Day timi hi an nei dih. I hi ni hi an rel zeiruang dah an neih ti ahcun National Spirit timi miphun dawtnak lungput hi mi vialte nih hin a hrut lomi paohpaoh nih a hrut i zeihmanh a tuaktan kho lomi paoh nih cun miphun ram dawtnak nei hna sehlaw a herh ahcun miphun caah hriam zong ka tlai ve lai ti tiang in lungput hi nei viar hna seh timi hi National Day timi an tuah ciomi vawleicung ram vialte nih an tuahmi i ai tinh cemmi a hmuitinh cemmi cu si. Ram vialte nih tuanbia an nei dih. Ram thawhkeh ning, ram rak sersiam ning, ram caah pasal ṭha hna nih nunnak an rak pek ning, rian an rak ṭuan ning, an cawlcangh ning tuanbia ṭha ṭha an rak nei cio dih. Kanmah miphun zong kan nei ve. Kha pawl kha cu chim ding tam an chimmi kha tampi cang i kan cu kha bantuk cu kan chim cu kan chim cawk lai lo i kha kha a tlangpi cun Chin National Day timi cu National Spirit timi hi kan neih khawh cio nak hnga dingah thazaang i peknak le i thar chuahnak khi si. A thei rih lomi thei, thei hna sehlaw a thei cangmi zong a thar in thazaang i pe hna usih tinak caah khin National Day hi kan nunphung vialte kan tuanbia he kan bia kan hla he rumra nei ngai le pical ngai in tuah cio a si tawn i National Day ṭha te i a tuahmi nih cun miphun ram humhaknak, runvennak, ṭhanchoternak ṭuanvo vialte hi i khinh i khinh ngam i khinh khawh khi a si tawn. Cucu thazaang i peknak program pi khi si i tunai zongah ka hin kan pu Solomon nih a van kan chimh cang atu lio ah National Day celebration phunphun khin kan tuah i cunak hmanh cun a van biapi deuhmi cu atu lio kan dirhmun ahcun atu kan ralkap kan ṭhawnter lo ahcun tulio dothlennak a tuah cuahmah mi kan si caah khan hi national kan tuah lengmang mi zong hi a pehzulh kho ding hmanh kan si ti hnga lo. Cucun kan tuahmi zong sullam a nei lo dingmi bantuk hna khi a cang kho dingmi khi a si. Cucaah sullam nei tein National Day te hna hi a tuah kho pengmi kan si khawh nakhnga ding ah hin atu lio ahcun hi kan ralkap hna ṭhawnter le kan dothlennak tei khawh hi hi hlei hi a biapimi zeihmanh khi a um lo. Le atu nai a van chimmi kha kan ralkap hna an ṭhawn khawh nakhnga ding ah thazaang tampi zong nan rak chuah cang i nan rak chuah cangmi thazaang vialte a lak a si bak lo. Minung tampi nih an nunnak tiang zong an pek ve. Nan rak thawhmi tangka zong kha ai hmang ve le a dih ve. Le cuticun minung tampi zong hliam zong an tuar i inn lo tiang khin an tuar. Cucaah hi vialte hi a lak pakhat hmanh kan siter lai lo timi in hi a dongh tiang teinak ah kan thazaang ah investment ah kan hman lai timi kha a si. Cucaah hohmanh comment chia tial in vuivainak bia pawl kha tetnau bia si. Cucaah cun ruahchannak tu hi nei ko hna usih law teinak hnga ding in thazaang a ummi bia tu hi chim ko hna usih, rel ṭi ko hna usih. Cuticun kan caan hman khawh i zuam hna usih law tunai ah a bia van chimmi kha Vaurawng nih Standard Army timi miphun dang kan hriamtlai phu hawi phu dang miphun dang hna van ngai lo dingin Chin miphun zong hi a ṭhawngmi ralkap phu kan neih khawh ve nak hnga dingah Standard Army hi kan neih hau cang. Hi lo cun kan si kho ti lo timi kha atu hi cu kan van dirpi mi si caah khan minung pakhat dollar 2000 cio hi cu a tho tho cangmi zong kan um i cucun rak i ruah chih hrimhrim hna usih ti kha kan au hnawhchan ti kha a van si a van si chih i atu nai ah khan ka hin Kham Bik family Vomkua sinin dollar 500 hi 500 hi hi ka van thawh rih lai i thong thong hnih tiang kha ka van thawh khi a that chiar ti awk kan maw ka van thawh lai. Atu cu mah hi dawng payment ah tuzan puman bia he pehtlai khan ka van thawh chung a ti i dollar 500 Standard Army ca khan a van ruan i kut benghnak he lawmhnak van langhter ta hna usih. Kan i lawm taktak. Kha bantuk kha cash bakin i bia hi ngaih hi a sunglawi khun i midang cio zong nih khan he chati khat lei khat lei thazaang chiat thachiatnak bia chim lo khan thazaang peknak tu hi bia in siseh neihchiah chawva in siseh tang ko hna usih ti kha van chim ka van duh. Cucun Nawl Mang Lian Thantlang a tlang taktak ve mi si. Vaurawng kan zoh sawh bal lo. Nan tha chia sual lai. Herhnak poah ah hman ding tiin ani hi tangka van thawh pengmi a si i dollar 50 a van rawn ṭhan. Le kan i lawm tuk kun beng rih hna usih. Kan i lawm tuk. Asiahcun tu cu ka hin kanmah Vaurawng ka hin kan Morning Star biakku Zan hika hlasa ding ka van sawm lai i amah nih a ṭha a rem a timi hla sa dingin upatnak he kan van sawm. Avei siabawi kei hi kai manh ti lo i zaangfah nan kan chuahtak hna lai atu lio hi vei he mikhual le vei he kan tam meeting zong um rih la ti. Zaangfahnak tein. No, na kan chuah tak kan chuah tak ah hotel nangmah ai ah van kho deuh lai lo ti. Na pawng i na pawng i vei kha kan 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 fanu te kha van ṭhutter mon. Na voi chom mi si an rian tam tuk tu hi rian ka si le sia cu minute Cuti si minute ahcun nga ro um oh mah hal hin van si ta seh. Hal Vei ah ah Dr. Bawi kha ka van ka van kan tal. Hla tu kha kan van hnu deuh ah kan si la le bia tu nan caan neih chungmi pahra hrawnghrang te kha pu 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 thong nangmah nih bia van hal ta ne law. Hla tu van chiah ta rih ne la caan nei lo tuk ai. Hello hello si ma kha ka van chim la ka van ti si Dr. Bawi ka lawm. Eh Vei ah kumon biahalnak van kal colh ko ning law. Vei hika ah hin cheukhat nih cun Three Brotherhood ti hna an auh hna le kei nih cun hihi cu ka au duh hna lo kha khan cun Chinmi cu unau khat lawng te kan si dih hna unau rual lawng te kan si dih ko le ka van hal duh deuhmi cu i lungkhah lonak ramleng hin tampi kan theih. CNDF, Mindat CNDF le Mindat zeimawzat cun ZFU hi hna kong van hal ṭhan ka van duh ko mi cu zei ruang dah si ti si cun kha bantuk tete lungrual lonak kha kan duh zong duh lo zong ramleng nih kan theih. Ramleng nih kan theih tikah khan Pu Van Aw kha van van phit ta. Uh, ma khat Dr. Boy Pu Van Aw he van phit ta he. A aw che aw okay. Mah kha kha ka biak van pe ko la le kha kha ramleng lei ah kha te bantuk i i lungrual lonak te kha thazaang zor ngainak ah khin mi tampi nih hman si le kannih nih cun vei ah ramleng lei hin cun zei khom si ah lungrual tein um kha nanmah zong nih nan duh ko kan nan duh piak viar mi hna si nanmah zong nih nan duh ko lai hi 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 Hmai thla ra laimi March thla zong ah khan Pu Sui nih khan Dr. Sui nih Khar nih khan tonbiaruahnak kan nei te hna lai ti kha an chimmi kha kan theih. Le hi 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 a vei ah a rem khawhnak bik in lam kawlpiaknak lam hi a um kho ko hnga lo maw zeitindah si hnga timi hoih khin khite khi van hal ka van i duh ta duak ko zawn te kha. Makate kha van si chung ko rih seh. Ah, siseh kai lo na thiam tak si na halmi te zong kan miphun hi kan ṭhut ti ahhin cun thil hi a kal lengmang ko. Atu bantuk Chinland Council le Chinland cozah chuah ding ah hin nih chung daw kan i zuam hna cu. Mah lio zong kha an ṭhu dih ve ko cu, an i tel dih ve ko i. Khon atu bantukin 2003 Chinland Constitution kan tuah lio zong hi an i tel pengmi an si ko. Makha hi kan form cang lai ti te ah a zei ruang ah dik keimah theih ding ahcun a anmah chung i i rual ding le anmah chung cio ah zei kan ti la i chawnhbiak ding um rih caah an ti bia kha si ti si. Atu tan zong ahcun kanmah he i chawnh miphun nih cu thut ti bia i ruah ahcun a ṭha dih ko ee. Chin miphun le Chinram si. Amah belte Kawlralkap hna an doh duh lo i Dictator sit na doh duh lo anmah le ai fonh mi kha cu a si kho bak ve ti lo. Policy he ai khat ti lo le mu. Policy ai khat mi cu a kal dih ko lai. Hmunkhat te kan ṭuan ṭi dih ko lai ti hi kei cu ka zumh ko. Ka zumh ko zeicah cun caan saupi CJDC a ṭuan ṭi dihmi kan si ko hna i mah ca cun CJDC lio ah hin hi CDF vialte hi kan kanmah atu Victoria camp ah a um dihmi an si. Meeting zong a kai pengmi an si i mah mino hna hi ṭha tein kei hna cu an pa bantuk le an u bantuk an ka ruah i aa chawnbia pengmi kan si ko hna caah ṭha ko lai tiin kei cu ka ruah ko. A ṭha ko lai. Amah vete ramleng nih hin cheukhat ramleng upa ai timi mifim ai timi le pastor ai timi nih hi khi zeimaw zeimaw te hi um pah rua tiin khi hmuhnak cu um. Khakha politic chiapi kha telh lo si ahcun atu bantuk Chinland Council Chinland cozah kalnak cungah hin hihi ai chawn pengmi tuate hi ka ral a doh ṭi a kal ṭi dihmi kan si caah hin kei cu a har lai ti ka zum lo. A ṭha ko lai tiin kan zumh ko. Chawnh ding zongah hin ṭha tein timhtuah peng si i anmah umnak ca hi hmunhma zong atu tiang nganh peng si ko caah hin kei cu kan ṭha ko lai ti ka ruah ko. Ka lawm. Elo elo van pe chap ta ka van duh mi MDF kong hi vei ah nanmah lei tampi van chim zong kan sia rem pah lo na tein chim awk ṭha mual ka cu van hal ṭheu khan nan hau hna le annih hi phundang hrimhrim in an um tikah hin hi hi vei ah a kah zong kha nan kap pah thawng te kha kan van theih. Hi na hi te zeikhom si ah hiti i vei ah pakhat le pakhat bawitam hi a si kho lo ti i anmah lei khin teh an hmurka hna um el maw a zeikhom si ah bia hna i ruah hna usih ti bantuk hna an thinlung um el maw nan thei kho el maw? NDF le Mara NDF le CDF hi khi an policy hi ai khat lo tiin ka ruah. CDF Mara hi atu bantuk CJDC le Chinland Council le Chinland cozah tangah le atu lo i Chinland Constitution tangah hin an kal. MDF Mara tu hi cu tuan deuh kha Kawl ralkap hi kah an duh lo. Cun atu cu miphun dang hna Yakhai i an vai sawm hna i Mara ram i ummi vialte Palewa ram khi i Mara pawl khi makha AA kha an vai sawm hna tikah hin cun hei ruat cio ko u law hei ruat cio ko u law an kal ning cu cu si. I weekend an i chawnh lai an ti i pastor te pawl nih CDF Mara le CDF M MDF pawl kha i chawnh ding i an timhtuah hna. E tiah pastor pawl nih an timhtuah hna lio ah cun an va kal i an tlaih hna. MDF nih khan CDF Mara upa pawl kha an tlaih hna. Maka pastor nih a kal a lut i ṭha te i chawnh ding an ti tikah e an ti le a chawnh dingmi bak ah khan to haw MDF pawl nih cun Mara CDF le CNA kha an rak kah hna cu. An kah hna tiah kan ralkap pakhat a thimi man kha ningcang lo i a thih hnu ah an tuah rih. Mah ruangah khan ngaihthiam khawh si ti lo tiah atu kha va dawi i va kah i an umnak vialte lawng cu hechet ah va lak piak dih kha si. An i thaw ṭhan i e nan rak chuai hna i atu kha India lei ah kan i kap ṭhan i atu kha kanmah lei cu pakhat thi zapi theih kha si ko. Anmah lei hi pariat hrawng an thi e e hi mu. Makha an tli dih. An tli dih. Makha si caah MDF Mara hi cu a phun ṭhawl tu hi ramleng lei an si ko hna i ramleng lei ka ti ah Chinland a huap lomi ramleng lei ummi an si caah hihi cu hihi cu mihlen hmangmi an si. Pastor te nih kan i chawn lai ti hi e ti lio ah rak bawh i kah a hmangmi an si tikah khan mi online tete ta si ba an i khat ko. An i khat ko. Atu hi kanmah Chinland in dawi dih kan i timh ko. Dawi dih kan i timh ko. Na fiang ma fiang lo dik. Oh, van fiang van Miphun fiang. dang cu kan dawi peng ko hna lai. Khi an upa le zong kha theih si ko i ramleng ummi zong kha nan i thei dih ko hna i mana pawl zong kha dawi dih hau te lai. Kha ka lawm. Hello, hello. Kha Dr. Boy nang wa man si ve seh. Keimah lawng si. Kai lawm Pu Moin kai lawm tuk. Fiang ko. Fiang tuk. Caan kan nei lo tuk le si na ve ah ti khawh kha kan kan i lawm ko le ve ah cu tipi van hal awk lak lo cu caan ka tawi ca kan ka van thei liam lo le nangmah nih khan ta ti kha van chim ta law. Puman puman nangmah nih herh na si herh mi te he um ah cun van chim ta lo ko ko lo caan na nei lo caah kan mu. Si atu lio hi cu nan theih bantuk in khi Rian hi a tam taktak si chunzan khatale nan theih bantukin atu ah Chinlung CD kan ti cang ko. Ramchung ramleng a rami hi kan tam ngai. Khakha cungah khan a zei khi dah an rat ti ahcun miphun le ram caah zeitin dah kan ṭuan lai ti cio kha si ko i atu zong CDF vialte hi defense tangah a kal dih cang caah defense tangah a kal dih cang caah mah le khua cio i phaisa winkholh ti kha kan tuah lo awk ding si cang. Kan tuah lo awk ding si cang. Hi cu hlan lio cu minung pakhat nih hi ka nga ka ruk ah nan thawh cu nan thawh cu khakha atu cu Chinland Council le Chinland cozah um caah hika tang kal lai cang caah hi CNA ṭhawnter kan duh si ahcun a khua cio i sporting group ai timi kha a hau ti lo. A hau ti lo. Khakha hi defense tangah a kal lai caah zapi cak kha kan duh cang caah command and control, one command, one control, one budget in kan kal lai cang caah a khua kip i kan khua ca ti i hriamtlai pawl ca ti kholh i heh a ṭang len mi kha nan ningzak lai. Nan ningzak lai. Ningzah hi duh hlah u. Hi CNA le CDF hi ting defense tang ah a kal ko hnga ding cu vawlei cung theih hi nan au cang mi ah au len ti hlah u. Khakha cu nan ningzak lai. Ral kan tu hi, ral tei kan duh hi, a herh lo le a herh lo hi rak ṭhun len hlah u. Rak ṭhun len hlah u. A bana bia kei hripi ka si Hakha zong ka si ve, Hniarlawn zong ka si ve, Lautu zong ka si ve. A bia chi kan kal i chi na pe ko. A te ngeng le ke he thawh len ti hlah. Kei ca ka ti ko, unau pawl khi ramleng ummi ka rualchan cing la ka ti dih hna. Hripi ca CDF ca thawh hau lo. A hau lo. CNA ṭhawnnak tikah nan thawh kha a za cang. Hika pei Chinland Constitution tangah kan kal dih lai kan ti cu. A herh lomi khua kip i supporting group hei tuah, hei thawhter len hna ngawl cang u. Ngawl hrimhrim u. Nan khuakhan lairel kha Chinland Constitution tangah nan kal lo ma kha. Tuta le naite kan dih cangmi Chinland Constitution tangah one command, one control, one budget kan kal lai kan ti cangmi si. A herh lomi kha rak tuah len hlah u. A herh lomi kha rak tuah len hlah u. Mi lung na vaivuanhter i mi lung na ṭetter dih. Cakter bei kan duh cu. Hi ka pei one command, one control, one budget in kalter si dih ko lai cu. Ka chim ko, ka chim ṭhan lai. Hripi CDF um ti hripi ca thawh ka hau lo. Mah khan a biana bia kan chimhmi hna si. A herh lomi Chinland Council vun ti, Chinland cozah vun ti, mah khua ceu CDF dir ṭhan timi kha lih si. Lih si. Atu a tangmi CDF vialte zong hi one command tang, one control tang ah a kal lai ca ca kan ṭha tein mumman training training ṭha ṭha kan pek lai. Hika meithal kan pek na an kah ko lai. A khua a khua khan si lo. A Chin lenpi cungah khan Chin Chin ralkap pi ah cungah khan a si ti te kha vun fianter kan duh hna. Khakha ruat ko u. Ka khan ka khan ruat ko u. Ramleng ummi hna nih ruat u. Nan supporting group a khua kip nan tuahmi kha ngol cang u. Nan ningzak lai. Ka cu ni nih ṭhawn kan duh, kan duh, lungfun kan duh, ral tei kan duh. Mah kha kha zei zawn deh a si ti te kha nan zapi te kha vun theihter kan duh hna kai lawm. Pakhat te ka van duh ta mi um le atu lio ralkap ralhrang i luhter viar ding hin program cu kalpi cuahmah si kaw atu a hong zammi hi nanmah sinah hin a hongmi paohpaoh hi hei um hna selaw nan rak welcome thlu kho hna lai maw? Hi capacity nan nei nan nei maw? Nan rak dong ṭha tein nan rak welcome kho hna lai maw timi zawn te hi. Welcome eh, welcome eh. Welcome eh. Ya atu zong cu a ka kim pei meithal thawh ding tiah oh nan au ko cu kan welcome bak atu hi. Ralhrang nih an tlaih lai ti i va tlaih i va umnak cha cun kan sin ah ra hna seh. Kan welcome atu zong an ra thom ah atu le bang ka le ka baw atu Mindat kam pale le Palewa lei tampi an ra lai. Atu an ra com an phan com ah mah ca cu kan rian ngai a si. Pumon request ka van i tuah ta ve la ka khat hnih tein Kawl holh in na pawngkam mi Lai holh thei lo mi caah sawmnak van kan tuah piak tuah tuah kan welcome hna tiah Kawl holh in na van chim la. A ngah lam maw? အခုချိန်မှာကျွန်တော်တို့အကြောင်းမျိုးမျိုးဟုတ်ပြီကျွန်တော်ချင်းလူမျိုးရဲ့ MP အတွက် plan အတွက်ကျွန်တော်တို့တွေဒီသွားပြီအဲကြောင့်ဒီနေ့ဒီချိန်မှာဒီစစ်အာဏာရှင်ကအဖက်ဖက်ကနေယိုယွင်းပျက်စီးလာတဲ့အတွက်အခုကစစ်မှုမထမ်းမနေအောင်သူပြဋ္ဌာန်းနေပြီစစ်မှုမထမ်းမနေအောင်ပြဋ္ဌာန်းနေပြီအရင်တော့ကကျွန်တော်သားသမီးကအကြီးကောင်ပါတော့လို့အငယ်တွေကထားလိုက်အောင်မယ်ကျောင်းတက်လိုက်အောင်မယ်တချို့တွေကဒီလက်နက်ကင်ကိုမပါချင်းလူလူလည်းရှိမှာပဲအကြောင်းမျိုးမျိုးကြောင့်ဖြစ်နေတာဒါကျွန်တော်တို့ CNA တွေ CDF တွေကဒီလက်နက်ကင်ဖို့ဘသူမှမဖမ်းသေးဘူးခုမှဒါပေမဲ့အခုမင်းအောင်လှိုင်ကအဖက်ဖက်ကနေကြာဆုံးနေတဲ့ခါကျတော့အခုကစစ်ဖို့မထမ်းမနေအောင်သူပြတ်ထားပြီအခုသူဖမ်းနေပြီဘယ်လမ်းလိုက်မလဲအကြောင်းဒီຫນွေဥတော်လှန်ရေးနဲ့ကျွန်တော်တို့ချင်းအမျိုးသားရေးအတွက်ဆိုတာကျွန်တော်တို့ဘက်မှာအမြဲအသက်ရှင်တဲ့ဘုရားသခင်ရှိနေလို့အကြောင်းပါအကြောင်းပဲပြပြဒီတော်လှန်ရေးမှာမပါတဲ့လူငယ်တွေဒီတော်လှန်ရေးမှာအကြောင်းမျိုးမျိုးအသက်ငယ်ဖြစ်စေကြီးသည်ဖြစ်စေမဝင်ခဲ့တဲ့လူတွေအခုမင်းအောင်လှိုင်ကပြန်ဝင်ခိုင်းနေရအားကြောင့်ဒီကိုအားလုံးလာကြကျွန်တော်တို့ဖိတ်ခေါ်တယ်ဖိတ်ခေါ်တယ်သူဖမ်းပြီးဆိုဘာလို့မလဲဒီနမ်းပေးမယ်ဆေးထိုးမယ်ဆေးပြကျွေးမယ်အမရှေ့မှာသူ့အသေးခမ်းမယ်ဒါပဲရှိတယ်ဘာမှသူ့မှာရွေးချယ်မရှိတော့အဲ့ဒါကြောင့်မို့လူငယ်တွေလူငယ်တွေအလကားမနေပါနဲ့ဒီနေ့ဒီချိန်ကတကက်ကျွန်တော်တို့ရဲ့တော်လှန်ရေးဟာစစ်မှန်တဲ့တော်လှန်ရေးတရားတော်စစ်ကအမြဲနိုင်တယ်တရားစစ်ပွဲအမြဲနိုင်နေတယ်အဲကြောင့်ဘာမှတူဝေစရာမလိုဘူးမဖမ်းခင်မှာလာကြပါကျွန်တော်တို့အားလုံးဒီမှာတနက်ကြီးပဲကင်တာတော်လှန်ရေးမဟုတ်ဘူးဒီမှာလောက်နိုင်တဲ့အရာတွေအများကြီးရှိတယ်အားလုံးသူ့ထဲမှာဖမ်းတာကိုသူဖမ်းပြီးခါကျမှငိုမနေကြနဲ့အော်မနေကြနဲ့သူပြတ်ထားပြီးပြီသူကတော့အပြက်ပဲစစ်မှုမထမ်းမနေရဆိုသူပြတ်ထားပြီးပြီဖမ်းနေပြီအဲ့ဒီနေရာမှာတူမနေပဲနဲ့အားလုံးဒီတော်လိုင်းမှာပါဝင်ကြဖို့လူငယ်တွေကိုကျွန်တော်ဖိတ်ခေါ်ချင်တယ်လူငယ်တိုင်းတနက်ကင်ရမယ်ဆိုတာမဟုတ်ဘူးဒီတော်လိုင်းမှာကိုကြရကိုအားတရကိုတက်ရအလုပ်တွေအားလုံးလုပ်လို့ရတယ်အဲ့ဒါမတွေ့ဝင်နဲ့မိဘတွေလည်းအဲ့ဒါတေချာစဉ်းစားပါမိဘတွေလည်းစဉ်းစားပါသူဖမ်းပြီဆိုရင်သွားပြီသူဘွားတော့သူအုံနောက်နဲ့ကောင်းကောင်းမွန်ပြန်လာမယ်မထင်နဲ့သူဆေးပြားတွေပေးနေတယ်ဆေးတွေထိုးနေတယ်သူအုံနောက်မမှန်တော့ဘူးအခုကျွန်တော်တို့စီမှာမမြတို့စစ်ကောင်အာဏာရှင်တွေကျွန်တော်ဖမ်းတာတွေအများကြီးပဲဆေးသမားတွေကြီးပဲအုံနောက်လည်းမမှန်တော့ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်မို့ဘာမှတူစရာမရှိဘူးစစ်ပါနဲ့တော်လှန်ရေးလုပ်နေတာကျွန်တော်တို့တရားသောစစ်ကိုဆင်နွှဲနေတာခမရလဲတရားသောစစ်ဆင်နွှဲနိုင်ဖို့ခမရရဲ့သားသမီးတွေအဲ့ဒါအားပေးပါ အားပေးပါကျွန်တော်တို့မကြာခင်နိုင်မှာပါအားလုံးကျွန်တော်တို့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ကျေးဇူးပါပဲ A si chung kan i lawm. အစမော Kan si za. အာအောက်တိုဘာပါနာတဲ့นี่อันကငါတုတ်စနေဒီ Si si chung kha kan i lawm kun biang ta nau si ta na kha mu. Si si ခရကငါထီယမ်ထရ Bye, kan i lawm tuk mon. ဘိုင် Si kan i lawm. Kha si အေးခွေ Si cun kha kanmah Vaurawng kanmah Vaurawng tu nih khan Chin National Day he pehtlai khan herh kan timi tlawmpal a pehpar kha cunglawi ngai in caan hman khawh kan van i zuam ve lai le. Si tu cu biakku kha sa ding in kan van sawm. Hello, hello, Dr. Boy, kai lawm. Uh, tui ka van sak dingmi hi kan Laitlang ram nuam timi hla kha ka van sa lai. Uh, chikkhat te law. Kan chuahnak kan Laitlang ram nuam par ṭhalen min thang dai lo. Kan pipu ralṭha minthang an lennak ram. A chan i ai thleng lengmang bang caan zong i ai thleng lengmang. Atu chan thar mino kan chan cu a nuam khun ko rua. Thang ni rang bawi le lenglun zong kan ngai ti lo. Maw kan Laitlang ram nuam bik cung khua zingkar rial rua bang a dai lai lo. An nuam chin lai kan hmailei kum cun ramdang iang ngai loin kan rem chin lai ta ṭhalennak maw kan Laitlang ram nuam. Kha-hlan kan pipu hna cu thlanglei Mirang bawi lian rual nih caan saupi tiang an rak pen hna sal can ah. Tlang zamual an liam dih cang thlanglei Mirang bawi lian rual cu kan chuahtak muinak thawngin le sifah sal cannak cu. Thang ni rang bawi le lengnun zong kan ngai ti lo maw kan Laitlang ram nuam bik chung khua zingkar rial rua bang a dai lai lo. An nuam chin lai kan hmailei kum cun ramdang iang ngai loin kan rem chin lai par ṭhalennak maw kan Laitlang ram nuam. Khuapau hung chuak tan kong fiang faiva tikhin hram thiam hna nih rungawn hna an fimnak in hing riangmang in fing le tlang ke hei zoh ah chum le khuadi an zam ci ciai Hi tluk ram nuam le thin hnemtu maw kan Laitlang ram nuam. Thang. Khuazing van rial rua bang a dai lai lo. An nuam chin lai kan hmailei kum cun ramdang tiang ngai loin kan rem chin lai par ṭhalennak maw kan Laitlang ram nuam. Thangmi rangbawi le lengnun zong kan ngai ti lo maw kan Laitlang ram nuam bik cung khuazing van riau rua bang a dai lai lo. An nuam chin lai kan hmailei kum cun ramdang tiang ngai loin kan rem chin lai par ṭhalennak maw kan Laitlang ram nuam. Lawm. Pa tuk. Update ka van tuah ta la. Update kan van pe chal ko nangmah nih khan kha. Khol. Vai ah khan Lai zarh Lai zarh zarhteni ah khan Melbourne ah Chin National Day kan tuah. Cu ahcun paih kha an ser le cu ai pai mi ahcun tlangval note M Lian Lian Hlawn Ching Tikir a si i laksawng a hmuhmi te khakha a nu sinah ka nu ka ning a zak ngai nain zeidang in tangka ka hmuhmi a um rih lo le mei hi ka hmuh voi khatnak a si le kan dothlennak ca hin vaurawng a rak ka pek piak tiah a ti i dollar 60 a pek. Kan i lawm tuk. A cungah kai lawm taktak. Uh, a mawngh kha a tam paoh kha cu kan i lawm kan duh. Sihmanhsehlaw kha bantukin kan mino nih tlangval no nih kha bantuk thinlung te an neihmi te anih rian an ṭuan deuh rih lo, income an nei deuh rih lo, cu i an thazaang i an hmuhmi te kha bantuk laksawng te an van pekmi kha a sunglawi tuk ka ti i kai lawm tuk. Em Lian Hlawnching na cungah kan i lawm ti kha hika hmun in ka van langhter chap duhmi si. Siseh, uh, Pu Bawi mah vial cu si rih seh, atu ka, ka vei deuh le tuan ah ka luh khawh lonak kha ka van pa deuh le ka thlan hripi na ka paih le mu. Ka, ka dam deng mang cang. Si si si. Ah, na van update na van kan tuah khawh le kan i lawm taktak. Si bantuk hin atu lio ah hin kan mino hna lei kap i thazaang an chuah hi Vaurawng nih hin kan ruahchannak taktak a si i zeitindah uh, kan suai ve la le mino pawl hi thazaang ti an an chuah khawh ve hnga ti hi a phunkip in lam kan kawl le asinain khua hngalmi nih cun uh, an van thawh ko an si khawh tawk tein an van thawh ko ngakchia an birthday laksawng hmanh khi a van hlumi khi an um anmah lungtho tein nu le pa fial lo tein ngakchia khi kum kua hra te simi birthday laksawng an chuahmi te hna hmanh khi a khomh a khomh i vaurawng hmang in dothlennak ca i a thawhmi hi an um. Cun upa hi an a donghnak i uh, thi thlauh uh, cu thin ar thin tuhnak khi an hmanmi hna khi a van thawhmi hna khi, khi an um. Cuticun khua hngalmi nih cun kan dothlennak ah hin an an sinak eklak in uh, an i pe ko hna i mah belte mi cheukhat hi uh, a hrik te hmanh thak rih lomi hi kan tampi ve. Le hihi zeitin hla kan i tuah hnga ti hi uh, a ruang bak kan thei ti lo. Le cucu atu an a pei ngaimi si le. Hi ruangah hin kan National Day timi hi thil tampi khi konglam va chim len tuan bia vai chim lengmang khi kei cu uh, vei kan theih zong a tam cang. Asinain National Day timi a spirit taktak cu National Spirit timi amyotayi seidat timi kan neih khawh nakhnga ding hi a si ko i hi minung zong hi zumhnak lei ah kan pian thar ta lo ahcun Khrih caah Khrihfabu caah i pek khawh taktak zong si lo i kan i pek hmanh ah khin mah pumpak thangṭhat kawlnak le hmaklak duh ah le mi zohdawhnak men ah khin kan i pe hna. A piangthar taktak mi cu hi bantuk menmen ah khin an i pe siang ti lo, an i pe duh ti lo. Ka bantuk pawl tuk tak vai pek kha zeihmanh an rel ti lo. Jesuh Khrih ca taktak ah khan an i pe. Cucu a piangthar taktakmi hna Khrihfabu ah kan i fiang dih. Miphun le ram ca zong cu ṭhiamṭhiam cu si ko. Atu national spirit a nei taktakmi miphun le ram kongkau ah a lung a piangmi cu mah rian ruah bak ah nan ruah dothlennak hi. Hi tal ka tuah ve lo cun ka hawi ka pasal hawi sinah ka minung hawi sin sin ka mit ka au ngam ve la ka nun ngam ve la an ti le an si khawh tawk tiin atu ah ngakchia an si ah upa an si ah anmah an zawn cio khan an i tel bak ko. Khakha cu national spirit neimi cu nationalism kan tuah hnawh chan he chat tiah bia kan chim kan lam lai thum kan i thuam he chat ti kan tuah mi hi a hmuitinh cem cu kan miphun nih hin national spirit nei u sih ti khi si ko. Mah cu kan neih ṭung lo si ahcun kan tuahmi hi pakpalawng a si hlawhtling lo pi khi si ko. Lio heu men a si. Zohdawhnak men kan tuahmi khi a va si ko i cucaah nihin chun ah i kan tukar hrawnghrang kan tuah ciomi kan buaipi ngai ciomi National Day taktak cu national spirit neih i miphun le ram ca i a herhmi ṭuanvo i khinh ve i a bikin dothlennak caah hin national spirit hi a herh cemmi si. Atu ah kan ram ah atu bantuk kumtling paohpaoh ralkap ah lut dih u timi order a hung chuahmi hi a thu sanmi si lo. America zong ah a si ko, Israel zong ah a si ko, South Korea te hna rampi cal ram tha paohpaoh an hman dihmi si. Amah belte Kawlram bantuk ram chung mah le mah karlak ah khin hohmanh nih an tuahmi si bal lo. Atu Ukraine te hna bantuk ramdang nih an ram an hong tuk tik hna ah khin a pa simi paohpaoh minung simi paohpaoh chuak u ti bak i i cuti i chuah cio ral doh cio cu a si tawnmi khi a si le atu i kanmah tuanbia te si ve mi Laura Carson mah Laura Carson tuanbia kha relmi nan um lai. An pa kha an pa bik kha ramca miphun caah kum hnih chung a tlau bak rak tlau tak hna. Chungkhar zohkhenh harsat harsat saling bak an tarual saling bak ah khin a rak tlau tak hna i a thi cang tiin an rak ruah hnu ah anih raldohnak ah a vai hliam a va zaw i ral a do kho ti lo i a hong tlung i cuticun innchungkhar he khan an rak i hmu ṭhan. Le cucu ka chim duhmi cu an rak ton ciomi kan missionary family hna zong nih hin anmah chungkhar bak nih an rak tonmi si. Kannih kan ram, kan miphun, ramleng ah mi dothlennak tuah cia ah tla ko in an benefit vialte, an thluachuah vialte kan hong kan hong ruh viar le a rum ngang pungsan motor ṭha ṭha, inn ṭha ṭha, thilpuan ṭha ṭha, atu in rian ṭha ṭha, siang ṭha ṭha kan kan tong kan liang kan kai hna le cu i kan ram nih hi tluk in a tuar kan ram nih hi tluk fak in zoh ngam lo chim ngam lo ding tiang in atu an kan ram nih a tuar i cu i a zoh sawhmi hi cu minung taktak cu kan si bal lai lo minung kan si a tuh kan si ko lai minung minung lungthin taktak a kengmi kan si bal lai lo ti cu a fiangmi si ko cucu national spirit timi nih a fiang lak i kan chimmi ho paoh nih kan i fian dingmi a simple common sense nih a kan chimmi cu si ko le cucaah cun national day kan tuah hnawh chan taktak zong hi i fiang cio hna usih law ni chun hi February thla ni 20 si i ani bak a si i kan tuanbia vialte kan zoh tikah ngai te tiah cun kan national day le union day kan timi pawl hi kei ka hmuh ning lebang ahcun citizen sinak taktak kan sungh ni mah khi ri hrawnghrang khan Chinmi hi citizen sinak taktak kan nei kan nei ti lo. Kawlram ah khin tu citizen cu kan si ve nain tamara sinak nawl kan nei lo tu ah hin. Hi ral ralkap kan si ahcun buhmu choh cung kan kai kho lo. A ruang cu citizen sinak hi 70% lawng kan tiang lawng kan nei i 30% khi cu kan nei ti lo. Cucaah cun thi bu khin vanram kai hmanh khi khi a phuh khi a sunglawi ti lo. Van kai hmanh khi a, a, kan kai ning khi a sunglawi ti lo. Cun Pathian nih a kan pekmi hlawh kan hlawh kan tlinh ti lo. Na pennak tlung cang ko seh timi bia kha kannih miphun nih cun kan tlinter kho ti lo. Cucu leiba pi he kan chuak i leiba pi he kan kan thlanmual ah kan liam ṭhan te ko lai. Cu leiba cu kan dihlak tein cham dingin ṭuanvo kan nei dih. Cute cu ka van tenh ta. Kha Pu Thawng na rak um vialte van chim ta ve. Ah, hruai ka lawm. Si, vei ah ka khat hnih tein ka van chim te la ka timi nangmah nih na van ka chim piak le sinain ka van nolh lai. Zeidah si ti si ahcun Chin National Day a hmangmi kha uh, hiti online in tampi hmuh khawh si. Hi zawn te ah hin uh, national spirit na van timi te kha miphun dawtnak taktak a neimi kan si le si lo tahnak fung pakhat ka hmanmi um le khakha Khrihfabu na van ti le kai chiahmi te si le ka chim thiam ko lai. Khrihfabu he khan ka tahchunmi um le zeidah si ti si ahcun Pathian biatak ka theih hlan ah hin cheuhra cheukhat pek he an rak ka cawnpiak. A ka cawnpiakmi pawl minung ka rak timi hna cu zeitindah ka ti hna ti si ahcun ziah nanmah ti hna nih cheuhra cheukhat pek nan ka cawnpiak lengmang ka duh le ka pek lai ka duh lo le ka pe lai lo nanmah cawnpiak ka hau lo tiah ka rak ti bal hna. Cucu ka philh kho bal lo. Le Pathian nih a ka zaangfah i hawi bantuk cun ka si lo ee. Nain Pathian dawtnak in amah Pathian biatak van theih khawhnak ka neih ve hnuah cheuhra cheukhat pek lo hi zei hi thla ka lawhter ti si si ahcun uh, vei lawhter si loin ka nun hrimhrim ah khan a si thiam ti lo pek lo a ngah ti lo pek lo ah khan cun ka nun nih khan a zeite hmanh khan uh, ṭhu thiam lo dir thiam lo ka chungkhar ah khan a tlamtling lo bantuk phun khin ka um. Le cucu cu Khrihfabu le hiti i Pathian lei kar kan hlannak cio ah Pathian biatak a thei taktak mi nih cun cheuhra cheukhat pek te hna khi va cawnpiak len hau lo. Cu nak cun Pathian biatak a theih khawh ko a si si ahcun cheuhra cheukhat peknak khi va cawnpiak len hau lo. Cucu ka van pehtonh duh mi cu zeidah a si ti si ahcun miphun dawtnak a nei taktak mi nih hin miphun ca a pek lo ti a ngah lo cu. Miphun zawnruahnak na neih taktak ko si si ahcun ti miphun ca hin nai pe hrimhrim la na ti khawhnak zawn hmun la hma paoh na pe la. Atu i a pe duh lomi atu bantukin kan miphun nih a tuar cuahmah lio i capo awsaw hna a sai kho rihmi pakhat le pakhat hna soiselnak sawsawh phaisa zong thawh ṭung lo mi an tlangaunak le an ṭhawn deuhnak paoh va doh hei ti bantuk pawl minung pawl khi miphun lei rawitu an si cu khi Satan fa an si khi hna pawl khi Pathian fa zong si lo Satan fa an si cu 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 ka peh tawn i chim ahcun sau nawn hi hi pawl hi sermon phun in chim khawh zong khi si hnga kei nih ka chim duh bikmi cu Chin National a tuah i ai khawmmi vialte khi miphun dawtnak nei taktak u law atu bantuk i kan ram nih a tuarmi ah hin atu lio kan ang cuma mi a fawinak van pe ton ko ning a va si theng lo zong ah khan mu a van peh lei ca dollar thong hi a tho kho ding minung hi kan tam tuk minung thong 20 30 hman kan tling la khi ni khin dollar thong hi tho si law million in doho pahra pakul a chuah la cu le khi hmanh nih kan tam tuk ṭhawnnak khi an van kan an van kan pek ding si kan hnulei ah 10 million hrawnghrang kan thawh le cu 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 thil a tlamtling lomi te zeimawzat um tlamtling mi zong um ve ko cu cu doho kan zai khim le makhani khan maw ka khan maw kan ngol la ngol awk a ṭhami kan si lo kan miphun ning in a ciam ding kan si cu le kan chim duh taktak mi point cu Pathian biatak a theimi nih hin Pathian ṭih hi kan theih. Pathian dawt hi kan theih. Kan dawt khawh ning tu aa khat cio lai lo. Ram a daw taktakmi, miphun a daw takmi, Chin National Day hna a thinlung dihlak tein in a hmang ve ko mi nih cun ram le miphun caah hin i pekchanh lo a ngah lo. Le mi tampi cu puai zawh bangin a zawh sawhmi kan um le kha caah khan Chin National Day hna na theih ve ko i na hman ve ko si cun ram le miphun dawt hi na hngalh hrimhrim le na theih hrimhrim hau ti te kha keimah nih cun te kha message pakhat bantuk tein ka van chim duhmi si. Dr. Boy ka lawm. Siseh. Kha van te na chim khawh ko lai tlawmpal tal cu. Siseh. National Day, Chin National Day kan hman ning le a hmangtu kan lungput makhakha tampi nan van langhter le a ṭha tuk. Cun kei chim ka duhmi cu uh, Dr. Bawi a chim bantukin National Day i a spirit a thlarau taktak kha uh, kan kheng taktak maw Chinmi nih Laimi nih kan sunhsakmi taktak hi kan kheng taktak maw ti kha kei cu uh, sau tuk ka ruahnak si cang ram thumnak ka phak in a si cang i kan i Australia hi kan kong in chim ning law a hlan ahcun ai remnak paoh weekend ah khan rak tuah a si i a hnu ah kum sarih kum riat chung kha uh, vei ah ani thengmang te hin tuah a si. Zan lei lawng ah rianṭuan cio si tikah zan lei paruk le cheu hrawnghrang lawng khin tuah a si i zan khat ah makha kha ani te ah hin kan tuah. Le 2021 ana a tingka hrawnghrang makha kum a si 20 deuh hme si. Covid khawh hrawnghrang te khan Chin National Day kha bupi in tuah a si ti lo i keimah i ka thinlung i a ummi cu kan miphun ni cu a bupi ah a um lo private ah a um pumpak ah a um ko ka ti i kan inn ah ka tu le le ka fale he uh, signboard ṭha tein kan ṭial i cuti cun uh, National Day kha kanmah chungkhar lawng in uh, kan tuah le a post zong ka rak post kan hmanthlak kha le ka chim duhmi cu National Day nih a hrinmi a thlarau taktak kha a thlarau ka hi ti ko lo mu a thlarau taktak kha kan kan theih i kan fian a si ahcun ani lo ah hin tuah awk a ṭha lo. Cun democracy phung in tiah mi tampi nih ram thumnak ah kan hman tawnmi National Day hi ani ah maw kan tuah lai asiloah a pawng i weekend ah dah kan tuah lai kut thlirnak hna kan lak. Hi bantuk hi kut thlirnak lak phung a si lo. Khrihfabu pakhat ka um lio ah phunghram ṭial khi rak si le an ṭial le mah cucu a biakal ning kha i el a si. Duhmi ai khat a bia hman ning kha i el a rak si i kut thlir in rak kan tuahpiak. Kha cuticun anih nih a ti le anih nih cutin a ti le kut thlir in ti an rak ti tikah ka um kho ti lo i zia Lai holh hi kut thlir in maw a tam u hnatlaknak in maw kan kal lai ziah Lai cathiam an um ko ṭung a hnu ah teh Lai cakal ning tein an ṭial te ko ti zong ka rak chim phah i mah bantuk khan democracy a tam u hnatlaknak timi khi a lak dan hi zapi nih a zei paoh ah hin kan hman tawn i hmannak hmun a um hman lonak hmun a um i National Day kong zong ah February ni 20 a si ko mi kha zapi hnatlaknak in ni 17 ah kan tuah ti te hna kha cu kan thlah bak a hau cang. Cucaah pianthar he an tahchunh lengmang. Miphun dawtnak timi hi pianthar he an tahchunh. Pianthar i Pathian dawtnak taktak a fiang cangmi nih cun Pathian he ai pehtlaimi ah tuah dingmi tuah lo in a um kho lo hrimhrim. Thlacam lo in a um kho lo hrimhrim. Bawipa thangṭhat lo in a um kho lo hrimhrim. Cu bantuk cun kan miphun kong a fiang taktakmi nih nihin i kan puai tuah lawng ka si loin kan dothlennak nihin i kan temtuar cuahmah mi kong ah hin tangka tho loin a um kho lo hrimhrim. Cucu Australia ah kum thum chung hitihin vaurawng tla aunak in kan au cang i tam tuk ka hmuh. Ka experience in tam tuk ka fiangmi si. Nu rian tlai lo tete a ka um kho bak lo ti i fangkul 30 te a van pu mi an tlawm lo. Nang cu vai kirpi ko ti hmanh hi lung a chuak mi khi kan um. Zeicahtiah uh, yakuat pakhat i ummi cu kan i fiang dih, kan dirhmun kan i fian hna caah. Mah bantuk thil a si caah nihin ni ah kan miphun kan lungput hi remh awk a ṭhami cu i remh hna usalaw ti kha ka duh taktak. Zahan ah ka chim ciami ka van nolh ta lai. Ram thumnak cu holiday kan miphun ni ah kan neih lo caah zeiti ṭha. A puai kha cu zeitik paoh ah tuah ko usalaw ani bak ah hin cun miphun caah rawl ulh a ul khomi nih rawl ulh in a ul kho lomi nih a bupi bak in Chin National Day bak ah hin cu Bawipa sinah mitthli tla in thla cam usilaw timi hi ka saduhthah a si i pastor te ka hawile cheukhat ka chimh hna zongah nihin ni tiang kalpi a um rih lo i hihi van kalpi cang u silaw kumvui lei cun zeicahtiah cun zarhte ni he ai ton hi cu khi kum a dan ah khin a si tikah a zeiti hmanh nih a si khawh lo caah cute cu kan National Day kong ah hin ani taktak ah hin cun Bawipa sinah khubil in thlacam caan ah khin hmang hram a si ti khi kei cu ka duhmi si. Siseh ka bia sau ngai le kha kai lawm. Siseh, siseh kan i lawm. Caan tampi kan hmang lai lo. Hi uh, tlawmpal te lawng caan kan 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 hmang cang lai le. Tu kha uh, laksawng te zong nan kan nan man chuah le ka hin update ding te zong zong kha nan kan tuah piak pah le kan i lawm kan i lawm ngaingai. Le i thla peng nih khan dollar 50 uh, na van ruan i kha a ruang theng kha nan tial lo le nan tial lo khan cun vaurong fan ah khan a va kal ko hnga. Cucun uh, duh tlung zui phei zui phei te kai pal soi tak ma mu biakku laksawng na van chuah le uh, amah nakin kan i lawm deuh le kut beng dah hna usih. Zan bantuk hi phundang tein a sunglawi le ani hi vauruang ah ti hin Lai thil kai mi a sunglawi a man nei ko hi Dr. Bo. Cucaah cun hla na van sak hau. Oh. Tu ah ma ka sak sol la. A tha ko lo maw? Sa colh ca kucung hum. Kucung hum. Kan lungtap tuk mi ka nih khat te um sil kan chim dal cu kan mak ko la. Tuan cu mu. Van chim ma sau lo hla ka van kawl ta la cha. Van chim ding nan. Hla na mai na kawl che lo cun si le cia cun van kan va thiam neu lo caan tampi kan hmang lai lo pumon nih khan kan tuan kan kan hon hnawh chan taktak kha cu van kan chim piak cang ko le le si ka van chim chap duhmi cu atu i zei paoh nih hin thlarau a nei timi hi minung ke cu ka hmuh ning si a ka sa tama sportman nih cun a ka sa timi spirit a nei a ka sa spirit timi sport spirit a neimi nih cun paih zong siseh bawlung chuih zong siseh mi a herh lo ning a ningcang lomi tha va kalh in mi ka hleng va phelh in a ningcang lo in teinak te hna khi an duh lem lo. A ningcang te i tei zoh dawh te len te i chelh a bawlung an chuih si ahcun bawlung bak ral i mi tha va kalh tuk pawl khi annih cu an hmang lo. Tha te i tei khi an duh. Cucu sport spirit timi a si. Voikhat cu Lennox Lewis le pakhat pa an rak i thawng boxing. Cu ahcun an man i thawng le a hawipa kha step a la duh huaha lo. Capo aw sawn nawn khin a um le an i, an i helh lengmang le thawng ti lo le rawng hnihnak ah Lennox Lewis nih a cancel. Hi bantuk ai biatak lomi hi thongh ka duh lo. Boxing timi hi vawleicung nih zoh an duhmi si. Boxing timi ṭanphu a value a zortertu a si. Cucaah thongh ka duh ti lo ti le puai a rak cancel le cucu mipi zong an rak vuivai ngai ticket man fak tuk kan cawkmi a lak a si an rak ti le ani timi cu capo aw sawn in boxing ai thong si i thong seh a du le ka tei seh ka tei si le ka tei lai ka tei si ka tei ko lai hi bantuk in capo aw sawn bantuk i boxing i thong hi boxing timi ṭanphu a value a zor a rak ti le zei poah ah hin spirit timi a um dih le letama nih cun letama spirit ka nei ko hlasami nih cun hlasami spirit an nei ko hlaphuahmi nih cun hlaphuahnak spirit khi an nei ko le mah khi a spirit a neimi paohpaoh nih an thil tuahmi paohpaoh ah khin an i biatak i cucun an hlawh zong a tling i cucun an thil tuahmi zong kha khi khi mi zong nih khin chim awk tlak te khin thil khi an tuah dih cucu a spirit taktak a neimi pawl nih zei thil paoh an tuahmi ah khin a lang peng a spirit a nei taktak lomi pawl cu an hei tuah ve sawhsawh le khakha ti zohdawhnak men hawi nih an tuah ve pat ti hei tuah ve cu i hei hlawh hei tlin lem ṭung lo zohchiat saling hrawnghrang i thil tuah ti khi a um ṭheo. Cucu spirit timi hi a biapi tuk. Pathian lei zongah cu ṭhiamṭhiam si ko van van telh lengmang ko usih. A thlarau tel lo in cun Pathian ai bia kho lo. A thlarau tel lo cun Pathian zong hi rian zong ai ṭuan kho lo. A thlarau tel lo cun vancung khua zong kai khawh zong si pek lo. Cucu Pathian lei zong si ṭhiamṭhiam, zumnak zong si ṭhiamṭhiam, vawlei lei zong si ṭhiamṭhiam. Atu national spirit kan timi hi national spirit taktak nei lo cun ram le miphun ca i naingan i tuahmi pawl zong khi national spirit nei lomi pawl naingan i a tuah i MP ai cuhmi pawl hna khi anmah sipuazi ca hai le anmah chungkhar sarual chan ca le motor truck han kal le ram ram an chiat chuah cu atu tuchun zong hika ah Mizoram i state day kha si ve tikah Lalduh Oma i a biachimmi kha ka ka ngai i buri puan bak ai ai kha mu buri puan baih ai bu bak in a state day ah bia a chim i thla kan cam a hau. A herh lonak ah miphun daw taktak lomi hna nih hruaitu dirhmun an tlaih tikah a herh huaha lomi ah tangka vialte budget vialte a vaivuan viar i kan ram hi leiba nih leiba nih a kan nenh. Kan kan mipi an rawk tuk. Atu nu le va ai ṭhenmi tam cem kan si. Cucun zu hei ti bantuk ai veng ai veng kho lo cem state kan si. Kan thangchia tuk. Cucaah biatak tein uh, tha zong kan cam a hau i hihi kan cawl a hau, ṭan kan lak a hau ti kha mitthli he bak buri puan ai ai i cun bak cun bia a chim. Ka bantuk kha miphun a daw taktak mi hna nih an cawlcangh ning, bia an chim ning, rian an ṭuan ning cu a si i atu National Day kan tuahmi zong hi a taktak ti ahcun mi vialte nih a hrut lomi paohpaoh nih minung thinlung a kengmi paohpaoh nih national spirit kan neih hau. Cucu Pathian hrimhrim nih nei hna seh ti a kan duhmi khi a si i na pennak tlung cang ko seh timi thla kan cammi khi mah hi ah hin ai mah hi bak khi si ai ra van rem bak mi si. Mah mah hi pennak chung i vawlei pennak chung um lomi cu vancung pennak chung zong luh khawhnak ding sullam kha a um ti lo. Cucu thil kal ning kha si i cucu national spirit nih a hei kah chin rihmi mi cu atu tawhlan i spirit timi revolutionary spirit timi hi national spirit nak i a va thuk deuhmi khi a van si cang i atu bantuk dothlennak caan a hung phak tikah hin national spirit a neimi kha cu automatic in ka rian bak a si a ti an kal thluahmah i atu ah hin CDF CNA PDF pawl hi nu le pa nih thlauh lomi pakhat hmanh an um lo ding ka palh lai lo. An thlauh dih hna. An thlauh dih hna. I asinain thlauh khawh lo bakin an i pe hna i hi tiang har hi an tuar cang i an sin zan khat riah zong hi a fawi lo. An sin voi khat rawl ei zong a fawi lo. An sin ni khat te caan hman zong a fawi lo. Cucu kum thum chung an tuar cang. Le cucu atu kan dirhmun kha si. A thi tawk an thi cang. Ai hliam tawk an hliam cang. Atu an tuar cuahmah rih ko. Atu belte ralhrang hna nih atu bantukin phungrong ṭhalo an van chuah tikah ngaihchia ngai zong a si pah ko nain a um bal lomi thil tu cu nizan ah hmanthlak an van tarmi ah an van ṭialmi cu a nu nih a fapa te bak kha PDF ah lut dingin a va thlah. Thoh tawnmi kha tu cu phungrung ṭhalo kha ralkap nih a um bal lo vawlei cungah a si kho bal lomi upadi phungrung ṭhalo kha an van chuah tikah nu a nu nih a fa dawt tukmi kha PDF sinah khan a va thlah. Cu dirhmun cu atu hi kan phan cang. Cucaah mipi kan lung a fim hau cang. National spirit kan neih hrimhrim a hau. National spirit cu revolutionary spirit timi ṭawlai i sehdat kan neih hrimhrim a hau i cu he lawng cun hi ral hi tei khawh dingmi khi a si i duhthimnak choice kan nei ti lo. Cucaah cun hi nih hin a kan phak cang caah mah hi ral kan doh khawh nakhnga dingah mipi lei kap in kha mah mah kha lungput kha a zawng mah kha lungput ka nei ve ko a timi paohpaoh nih atu lio ralkap hna nih kum khat chung caah ralkap pakhat nih a herhmi cu dollar thong hnih tal kha cu a herh ve hrimhrim. Cucaah cun ralkap pakhat te tal ka cawm ve la seh keimah hmanh ka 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 kal khawh ti lo timi lungput he Standard Army timi an dir khawh nakhnga ding ah hin pa ka si ve minung ka si ve a timi paohpaoh nih dollar thong hnih tal hi cu rak i ring cio hrimhrim hna usih. minung thinlung a kengmi paohpaoh nih cun timi hi kan national day tuah hnawhchan siseh ti hi kei ka message si kai lawm kha biaku na sa kho cang lai maw? Sa kho sa kho. Em CND ah laksawng hna ka ngah le kei cu hawi hlei in kai miak khun le laksawng a van ka chuahtu na cungah lunglawmhnak tampi ka nei timi te kha ka van chim ta duh le um, kan lam hna le kan zapi ten khan Beulah ram timi hla ka sa la. Kha hlan e pipu rak lennak lai ram te cu e cungchin mang bawi hngal lo in e rak leng e na maw seh kan sal tang ah e. Rak leng e, rak leng e, rak leng hna maw Satan sal tang la e cungchin mang bawi hngal lo in e rak leng e, rak leng hna maw ka thin cu e. Siseh law e, siseh law e, kannih ṭhangthar kan chan ahcun e Semnak kan Lairam te cu e cungrang thla lennak Beulah ram si ai e. Si ai e ai cang e rau thla lennak Beulah ram si ai e. Semnak kan Lairam te cu e cungrau thla lennak Beulah ram si ai e. Liamcia e kan tuanbia e ro bang ling zungzal e cungzing nu biaknak chung in e kan taman cu thlum ding kan duh deuh ti hna. Ti hna e hna ma e kan taman cu din kan duh deuh ti hna. Cungzing nu biaknak chung in e kan taman cu thlum ding kan duh deuh ti hna. Siseh law e, siseh law e, kannih thangthar kan chan ahcun e, semnak kan Lairam te cu e, cungrang thla lennak Beulah ram si ai e. Si ai e, ai cang e, rau thla lennak Beulah ram si ai e. Semnak kan Lairam te cu e, cungrau thla lennak Beulah ram si ai e. Khamtu e Jesuh nunnem kan Lai ram te ah e then siang lo cam zungzal law e techin e fapar chan tiang ceu chin seh. Ceu chin e selaw e techin fapar chan tiang ceu chin seh. Then siang lo cam zungzal law e techin e fapar chan tiang ceu chin seh. Ceu ve cang e ceu ve cang e kannih ṭhangthar kan chan ahcun e semnak kan Lairam te cu. Kan i lawm taktak. Hi hla hi ka uar bak mi si le tha bak ka ti. Ka Pu Van, lungum bia chim ding tang nai tan ti maw? Um ti lo tlamtling ko cang. Thawng te. Ka nei ti lo, Dr. Bawi ka lawm. A si ahcun kan caan kha kei kan khar kan kan donghter ko lai le Pu Van nih kan donghnak na kan van khan khar piak ti lai le ci kan chim cuahmah mi bia te kha donghnak ah hi Vaurawng nih hin tukum chung project nganpi ah kan i hmaithlak mi cu tu kan chim cuahmah mi i ral tei khawhnak hnga ding taktak tiah hin a ṭhawngmi a ṭhawngmi ralkap phu kan neih lo a si ahhin cun amah ai ai veng kho zong kan si kan si lo cu ral tei kho ding zong kan si taktak lo. Cucaah cun hihi kan neih hrimhrim a hau i Pathian a kan zaangfah i neih khawhnak hnga ding resource zong hi kan nei ko. Kan sian le sian lo lawnglawng si. Ramleng ah lakha ṭha ṭha hlawh ṭha ṭha in millionaire hmanh hi atu ah hin kan um pah cang ti hi hopaoh nih khin an chim cio ning si i cucu kan si zong kei zong ka zumh ve. Le cucaah cun hihi kan thinlung ong hna usih ral hi hi tluk in kan kan rawk kan lo kan ral cang i cucun nunnak zong an pek cang i a kan thihtak cangmi kan pasal ṭha hna hmai khah ding zong a si lo. Cucaan hi ral hi van tei hrimhrim a hau. Hliam a tuar cang i a cawl kho ti kutke tlamtling nei ti lomi hna hmai khah ding zong a si lo. Kan ram kan vawlei hmai khah ding zong a si lo. Naite ah kan nungak pakhat nih a chimmi cu hlan ah cun thingkung ramkung hna hi ka hei zoh hna hin an i dawhnak men le ka hiti thingkung ramkung an sinak men hin ka rak hmuh ko hna ee. Asinain atu cu kan thisen cu kan cawkmi thingku thing le ram an si hi kai fiang cang le cu hlan nakin thing tete le ram tete ka hmuhmi hna hmanh hi a let in an sunglawi cang ee a ti. Cucu ruah phu ngaimi bia si. Kan ram kan vawlei hi atu hi kan thisen le kan nunnak bak in tu hi kan i tlanh ṭhan le kan i cawk ṭhan cuahmah lio a si i cucaah cun kha bantuk lungput nei bu khan a herhmi ral kan tei khawhnak hnga ding i a herhmi thazaang chuah hi cu ka rian hrimhrim a si ve. Kai tel lo ahcun zeitindah vawlei hmai ka khah lai i zeitindah thlanmual liam caan hmanh va phan si lo zeitindah thlanmual zong ka liam ka liam ve ngam hnga? Atu phungtluk phungchimtu a ngan paruk a me pathum ah khin kan hmuh khi mi pakhat nih hin fa tampi zong a nei ko hnga i chan saupi zong khi a hei nung ko hnga. Sihmanhsehlaw upatnak he a nunnak an liam lo a si ahcun vawlei cung an rak chuak hlah selaw a ṭha deuh ee a ti khi mah khi si. Cucu ruah phu ngaingaimi bia khi a si i vawlei cungah hin rum ngai zong khin hlawhtling ngai zong khin minthang ngai zong khin kan um ko hnga nain cunak cun atu i nunnak miphun ram ca a herh tuk lio i nunnak a kan pek piakmi hna kan pasal ṭha hna hliam a tuarmi hna kut ke tlamtling lo dirhmun a phan cangmi hna hi hi hna hi ka zeitin hmanh in kan tluk kho hna lo. Cucaah cun kannih nih hi neihchiah chawva kan sian tawk hrawnghrang a si ko mi hna hi cu rak ui hrimhrim hlah usih law a herhnak zawn ah a herh ning in hi, hi cu ka rak thawh ve hrimhrim a hau. Kan ral hi tei hrimhrim a hau mi i nunnak tiang zong pe an piak cu an kut an ke an an tak an pum cheubang ti pe an piak cu hi tal cu ka rak tuah ve hrimhrim la la timi lungput hi rak i seh chih hna usih law cucu kan Chin National Day tuah hnawh chan a si pi zong siseh law cu nih a chuahpimi theipar ah cang hram hna seh ti hi Vaurawng nih tuzan Chin National Day kan tuah hnawh chan i kan message a donghnak zong van siseh law Donghnak kharnak ah ngar ngaram kan tleh ngaram si lo e sia kan tlei deng ma. Dr. Boy chakot kha van zong thong ni bak an van an van kuat mi kha standard army cha tia. Khoi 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 ka hmu rih ṭung lo kei. Kanmah ve lo kan kan group ah khan. Keimah nih ka van than ko la mu. Kan group chat box ah. Oh. Tiangkhan khuami Dawt Bik Lian sinin Standard Army ca thong hnih bak ani a van tho cang le. Kan lawm tuk ti ta khan kan zapei peng ta hna u si u. Kan i lawm tuk ah sunglawi tuk sunglawi tuk a donghnak te bak ah vei sia sia kan ti ko la sakin na van kan tlei na van kan khar piak le kan i lawm tuk e. Pasal pasal hi ani hi vei dang zong ah vei a van thawh pengmi si ni hi tuan dawh le bang ahcun a min hmanh hi chim rak duh lo nan tu cu min chim lo caan saupi Vaurawng ah hin thazaang rak chuahmi pengmi a si i kan i lawm taktak kut beng than ta ko rih hna usih mu kan i lawm tuk tin dah kha mu le si Standard Army ca dollar thong hnih Hriangkhan khua nih Dawt Bik Lian nih na van thawh mi cungah midang cio zong nih kan van follow lai kan van zulh lai i Chin National Day zan hrimhrim ah na van thawhmi hi a sunglawi khun kan i lawm tuk ee. Kha Pu Van nangmah caan a donghnak tiang hmang ding ka van nangmah caan kan piak cang. Hello, siselaw, thlacam hlan deuh vak te ah atu dollar thong hnih a van thotu Dawt Bik Lian kha ka u ka changtu pa fapa si i Michigan ah a ummi an si. Thingthei dawr te ka tlawn hna lio kha thingthei dawr te tu ai amah hi mitria tum lo te si. Sinain dothlennak hi bantuk i ralhrang nih thil a van tuah tikah hin a um kho ve hrim lo i kan pa fa in bia cu kan i ruah lo nakin anih nih chawva in a ṭang ve kei zong ka caan ka sining pek in ka ṭang ve le zeipi an va neih lo le an va rum tun lo zong ah khin ka lung a tling i a cungah kai lawm tuk ti kha kanmah pa fa cung si ko nain hong kan ruat thiam u law kai lawm tuk ti kha ka van langhter ta siselaw Bawipa sinah thla cam hna usih. Vancung khua um Jehovah kan Pathian na cungah kan i lawm. Kum thum dengmang vaurawng na kan zohkhenh i kan sinah na um ti kan hngalh caah na min kan thangṭhat. Bawipa kan ram le kan miphun nih kan tuar cuahmahmi hi chungin kan luat khawh nakhnga he tiah a chung a ummi miphun fale hna nih khua kan ruat i khua kan khang. Bawipa nangmah nih lam na kan hruai i nihin ni tiang hi dirhmun ah na kan phakter caah na cungah kan i lawm. Atu zong kan ralkap hna ṭhawng chin in Bawipa kan ser khawhnak hnga ding caah tiah Stranded Army kan dir ah hin a ṭha bik ko tiah minung na fale hna nih khua kan khan. Nawl a neitu, tlamtlinnak a neitu cu nangmah na si, na cungah kan in hngat ko. Bawipa, tuzan caan zong Bawipa a herhmi kan miphun nih thaizing ah kiptu ah kar kan hlannak ding caah a herhmi kong kan i ceihphai hnuah Bawipa a hram in a dongh tiang nangmah nih lam na kan hruai ti kan hmuh caah na min kan thangṭhat. Kan hram in a dongh tiang tlamtling tein Bawipa caan na kan hmanter caah kan i lawm tuk ti bu in na Fapa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan i lawm ee. Kei cu Happy Chin National Day ka ti lo. Painful Chin National Day ka ti. Bye bye. Bye bye you bye bye you. Bye bye. I off reload.